Le soleil se couchait sur le lac de Saint-Rémy, peignant l'eau en teinte de braise et de miel. Quand Thibaut se tourna vers moi. Ses yeux verts comme les feuilles d'olivier agitées par un vent traître. « Adrien » murmura-t-il d'une voix qui se brisait comme du verre sous la main. « Je crois que j'ai passé ma vie à fuir ce que je ressens vraiment. » Et dans ce silence chargé, il posa sa paume sur ma joue. Un geste si simple et si définitif qu'il fissura d'un coup les remparts que j'avais érigés autour de mon cœur depuis des années. Paris bruissait sous une pluie fine d'automne. Ce genre de crachin qui colle les pavés de la Seine comme une caresse insistante. J'étais assis à la terrasse du café de Flore, dans le quartier latin. Un café noir fumant entre les mains, observant les passants emmitouflés dans leurs écharpes de laine. L'air portait l'odeur de marron grillé des vendeurs ambulants, mêlée à celle du tabac froid des cigarettes oubliées. J'avais 28 ans. Adrien Moreau. Un graphiste freelance qui passait ses journées à croquer des affiches pour des expositions au Louvre. Et ses nuits à feindre l'indifférence face à un vide qui grandissait en moi comme une ombre dans les couloirs du métro. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses brasseries où l'on commande un croque-monsieur en refaisant le monde, était ma forteresse. Mais aussi ma prison. J'y étais né. Élevé dans l'effervescence des marchés aux puces de Saint-Ouen. Bercé par les récits de ma grand-mère sur les vendanges en Provence. Pourtant, depuis que j'avais compris, à 16 ans, que mon cœur battait pour les garçons hauts pour leurs épaules larges et leur rire rauque, cette ville m'apparaissait comme un labyrinthe de regards fuyants. Ce jour-là, en scrollant distraitement sur mon téléphone, un message illumina l'écran. « Salut. C'est Thibaut. Tu es à Paris ? On se voit. » Mon pouce emballa. Thibaut Laurent. Mon ami d'enfance. Le garçon qui avait été mon ombre pendant nos étés à Saint-Rémy-de-Provence. Nous avions grandi ensemble dans ce village provençal niché au pied des Alpilles, où les champs de lavande s'étendent comme un tapis violet sous le Mistral. Thibaut, avec ses cheveux noirs en bataille et son sourire qui creusait des fossettes irrésistibles, était le hétéro par excellence, footballeur au lycée. Fêtard invétéré. Et maintenant, d'après les rumeurs familiales, un ingénieur en vin à Bordeaux, marié à sa routine et à une fiancée nommée Élise. Il avait toujours été droit comme un cyprès. Hétéro jusqu'à la moelle. Et moi, j'avais toujours été celui qui le regardait un peu trop longtemps, qui inventait des excuses pour partager une tente lors des camps d'été. Nous nous étions perdus de vue après le bac, quand j'étais parti pour Paris et lui pour les vignobles du Sud-Ouest. Les années avaient passé, ponctuées de vœux laconiques sur Facebook, de ces likes polis qui masquent l'absence. Mais là, ce message ravivait tout, les courses à vélo le long des canaux d'Arles, les baignades clandestines dans le lac de Vassieux, ce petit étang secret entouré de roseaux où nous avions juré, gamins, de ne jamais nous trahir. J'hésitais, les doigts suspendus au-dessus du clavier. Et si c'était une erreur ? Et si voir Thibaut ravivait ce feu que j'avais étouffé sous des couchers de soleil solitaires et des flirts éphémères dans les bars gays de Le Marais ? Mais le destin, ce farceur français, a ses caprices. Bien sûr, répondis-je. Demain. Au Flore ? Il arriva en retard, comme à son habitude. Essoufflé. Une écharpe grise autour du cou et un sac de voyage jeté sur l'épaule. Adrien. Mon vieux, lança-t-il en m'embrassant sur les deux joues. Un geste si naturel, si provençal, que mon estomac se noua. Il avait changé, plus large d'épaules. Une barbe naissante qui soulignait sa mâchoire carrée. Mais ses yeux verts hérités de sa mère catalane,
brillaient du même éclat espiègle. Nous commandâmes des tartines à l'avocat et des œufs pochés. Discutant de tout et de rien, des grèves qui paralysaient la SNCF. Des derniers millésimes bordelais qu'il exportait vers Tokyo. De ma grand-mère qui, à 82 ans, dansait encore la farandole lors des fêtes villageoises à Saint-Rémy. Tu sais, dit-il en sirotant son espresso. Élise et moi, on a rompu il y a 3 mois. C'était inévitable. Sa voix se teinta d'une ombre. Et je sentis mon cœur se serrer. Inévitable? Pour lui? L'homme qui collectionnait les conquêtes comme des bouteilles de Château Margaux. La conversation dévia naturellement vers le passé. Tu te souviens du lac? Demandai-je. Presque malgré moi. Le lac de Vassieux. Ce joyau caché à 1 heure de Saint-Rémy. Un bassin d'eau turquoise niché dans une vallée calcaire. Entouré de pins parasols et de murets en pierre sèche. C'était notre refuge. L'endroit où nous fumions nos premières gauloises volées. Où nous parlions de rêves impossibles, lui. Devenir vigneron comme son père, moi. Peindre les toiles de Van Gogh qui ornaient les murs du musée d'Arles. Comment oublier, répondit-il avec un rire doux. C'est là que tu m'as appris à nager en apnée. Tu étais si fier. Comme un poisson dans l'eau. Ces mots planaient. Lourds de sous-entendus que je n'osais pas décrypter. L'après-midi s'étira en une promenade le long de la Seine. Sous les platanes aux feuilles jaunies. Nous achetâmes des macarons chez Pierre Hermé aux pistaches pour lui. Chocolat amer pour moi et nous assîmes sur un banc face à Notre-Dame. Encore en échafaudage après l'incendie. Paris. Avec ses ponts illuminés et ses accordéonistes errants. Nous enveloppait d'une mélancolie complice. Ce soir-là. Dans mon petit appartement du Marais. Avec ses poutres apparentes et ses livres empilés jusqu'au plafond. Nous partageâmes une bouteille de Châteauneuf-du-Pape que j'avais gardée pour les occasions rares. Thibaut s'affala sur le canapé. Les jambes étendues. Et raconta ses doutes, la pression de sa famille. Ses attentes provençales où l'on hérite non seulement de la terre mais aussi des conventions. Parfois. J'ai l'impression d'être un imposteur. Adrien. Comme si je jouais un rôle écrit par les autres. Je l'écoutais. Le cœur battant. Versant du vin dans des verres ballons. L'air embaumé par l'odeur de thym séché que j'avais rapporté de Provence. Était-ce le vin? Ou la proximité de son genou contre le mien? Il se pencha. Et pendant un instant. Je crus voir dans ses yeux une faille. Une brèche vers quelque chose de plus profond. Mais il se reprit. Allumant une cigarette à la fenêtre ouverte sur les toits zinc. Et toi? Toujours célibataire? Avec ton charme. Tu dois briser les cœurs. Je ris. Un rire forcé. Évoquant vaguement un ex nommé Lucas. Un barista aux tatouages éphémères. La vérité. C'était lui. Toujours lui. Thibaut. Le fantôme hétéro de mes nuits. Le lendemain matin. Alors qu'il s'apprêtait à repartir pour Bordeaux. Une impulsion me traversa. Viens avec moi à Saint-Rémy. Dis-je. Juste un week-end. Pour revisiter le lac. Pour se souvenir. Il hésita. Le regard perdu dans la vapeur de son café au lait. Puis, avec un sourire qui illumina la pièce comme un rayon de Mistral, il accepta. D'accord. Mais c'est toi qui conduis. Et prévois du pastis pour le retour. Nous réservâmes un TGV pour Avignon. Et en attendant à la gare de Lyon. Sous les horloges art déco.
Je sentis un frisson, ce voyage n'était pas une simple escapade. C'était une porte entr'ouverte sur l'inconnu. Un pari sur les eaux troubles du lac qui nous avait vu grandir. Le train filait à travers la Bourgogne. Ses vignes taillées en géométrie impeccable défilant comme des toiles impressionnistes. Thibaut somnolait contre l'épaule du siège. Et je le regardais en cachette, notant les cils sombres qui ombraient ses joues. La courbe de sa lèvre inférieure. À Avignon. Nous louâmes une vieille Peugeot cabriolet. Toit baissé malgré le vent frais d'octobre. Et prime la route des Alpilles. Les paysages se succédaient, les remparts médiévaux d'Avignon. Puis les oliveraies torsadées de Saint-Rémy. Où les troncs centenaires semblaient murmurer des secrets antiques. Nous nous arrêtâmes à un marché provençal pour acheter du fromage de chèvre frais. Des tomates heirloom juteuses et une miche de pain aux figues. Assis sur un muret. Nous déjeunâmes en silence. Le soleil filtrant à travers les feuilles. Et pour la première fois depuis des années. Je me sentis chez moi non pas à Paris. Mais ici. Dans cette terre rouge qui imprègne l'âme. Arrivé à Saint-Rémy en fin d'après-midi. Ma grand-mère nous accueillit dans sa masse provençale. Une bâtisse ocre aux volets bleus. Entourée d'un jardin de lavande fanée. Mes garçons, s'exclama-t-elle. Les bras ouverts. Son tablier taché de farine. Elle nous servit une bouillabaisse fumante. Ce ragoût de poisson provençal où se mêlent safran et fenouil. Accompagné de rouille épicée sur des tranches de pain grillé. Thibaut. Charmeur comme toujours. L'aida a dressé la table sous l'olivier centenaire. Racontant des anecdotes sur ses vendanges bordelaises. Le dîner s'étira tard. Ponctué de rires et de verres de rosé de Tavel. Ce vin pâle qui picote la langue comme un baiser volé. Ma grand-mère, avec sa sagesse de vieille alpille, nous observa d'un œil complice. Comme si elle devinait les courants sous-jacents. La nuit tomba. Lourde d'étoiles. Et nous nous installâmes dans la chambre d'amis. Deux lits jumeaux séparés par une table de nuit encombrée de livres jaunis ou des recueils de poèmes de Verlaine. Ironiquement. Thibaut s'endormit vite. Sa respiration régulière comme un métronome. Tandis que je veillais. Le cœur en tumulte. Demain. Le lac. Demain. Peut-être. La vérité. Ou l'illusion qui nous liait encore. Le matin se leva sur Saint-Rémy enveloppé d'une brume laiteuse. Ce voile provençal qui adoucit les contours des cyprès et fait miroiter les toits de tuiles romaines. Je me réveillai le premier. L'air rempli de l'odeur de café moulu et de pain frais que ma grand-mère pétrissait déjà dans la cuisine. Thibaut dormait encore. Un bras jeté en travers du lit. Les draps en lin froissés autour de sa taille. Je le contemplais un instant. Ce corps familier devenu étranger par les années. Marqué par les tatouages discrets qu'il s'était fait à Bordeaux, un CEP de vigne enroulé autour de son avant-bras. Symbole de ses racines. Un pincement au cœur me traversa, combien de fois avais-je imaginé ce réveil? Non pas en ami. Mais en amant? Mais Paris m'avait appris la prudence. Cette armure invisible que l'on forge dans les nuits solitaires des APPS de rencontres. Où les profils prometteurs se muent en déception. Nous petit déjeunâmes sur la terrasse. Face aux Alpilles qui se dressaient comme des sentinelles rocheuses. Leurs falaises blanchies par le calcaire évoquant les toiles de Cézanne. Ma grand-mère avait disposé un festin, confiture de figues maison. Tapenade verte étalée sur des crostini croustillants. Et des œufs brouillés aux herbes du jardin. Profitez. Mes enfants? Dit-elle en nous servant du thé à la menthe fraîche. La Provence? C'est comme un amant, elle donne tout. Mais elle demande de l'âme en retour. Thibaut rit. Taquin.
Mais ses yeux s'attardèrent sur moi un peu trop longtemps. Comme s'il cherchait dans mon regard un écho à ses propres tourments. Nous parlâmes de l'enfance, des fêtes de la transhumance. Où les bergers menaient les troupeaux sous les guirlandes de lumière, des vendanges où nous chapardions des raisins muscats. Sucrés comme du miel, des après-midi paresseux à l'ombre des platanes de la place de la République. À siroter des oranginades gazeuses. Après le repas. Nous enfourchâmes la Peugeot et prîmes la départementale sinueuse vers le lac de Vassieux. La route serpentait à travers des garrigues sèches, ponctuées de thym et de romarin sauvage. L'air chargé de cette résine aromatique qui colle à la peau comme un souvenir. Thibaut conduisait maintenant. Une main sur le volant, l'autre traînant par la fenêtre ouverte. Fredonnant un air de Georges Brassens aux Les copains d'abord. Ironie du sort. Tu sais. Adrien. Dit-il soudain. En ralentissant pour laisser passer un troupeau de moutons. J'ai souvent pensé à toi ces dernières années. Pas comme un frère. Exactement. Mais comme quelqu'un qui me manque. Qui me fait douter. Ces mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Et je sentis ma gorge se serrer. Douter? De quoi? De sa vie hétéro. De ses fiançailles rompues qui laissaient un vide béant? Je hochai la tête, feignant la nonchalance. Mais intérieurement, un tourbillon se levait, était-ce le vin de la veille? Ou ce paysage qui exhumait nos fantômes? Nous arrivâmes au lac en milieu de matinée. Garé sur un chemin de terre craquelé bordé de chênes lièges. Vassieux n'avait pas changé, un miroir d'eau d'un bleu profond. Encadré de roseaux hauts et de falaises abruptes. Un lieu où le temps semblait suspendu. Loin des touristes qui affluaient à Arles ou au Beau-de-Provence. L'eau scintillait sous le soleil, reflétant les nuages cotonneux. Et un héron cendré se posa gracieusement sur la rive opposée. Comme un gardien silencieux. Nous descendîmes vers le ponton. Nos pas crissant sur le gravier. Et Thibaut s'arrêta net. Inspirant profondément. Ça sent la liberté. Ici. La vraie. Pas celle des villes. Nous nous assîmes au bord. Les pieds pendant au-dessus de l'eau. Et sortîmes le pique-nique, une salade niçoise avec des anchois salés. Des olives noires de la vallée des Baux. Et une bouteille de pastis anisé que j'avais cachée dans le coffre. Le liquide trouble coula dans nos verres avec des glaçons qui tintaient comme des promesses. La conversation glissa vers l'intime. Comme le courant paresseux du lac. Thibaut parla de sa rupture avec Élise, elle voulait des enfants. Une maison à la campagne. Le tableau classique. Mais moi. Je me sentais étouffé. Comme si je portais un masque trop serré. Il avoua ses nuits agitées à Bordeaux. Dans son appartement haussmannien surplombant la Garonne. Où il se réveillait en sueur. Hanté par des rêves confus au décor entrelacé qu'il ne pouvait nommer. Je l'écoutais. Le cœur cognant. Partageant à mon tour mes propres ombres, les amours fugaces à Paris. Ces garçons rencontrés dans les backrooms enfumés du Cox Bar. Qui laissaient un goût amer de solitude. Être gay ici, en France, c'est comme danser sur un fil. Dis-je. On a les mariages pour tous depuis 2013. Les prides qui défilent sur les Champs-Élysées. Mais au fond, les familles provençales regardent encore de travers. Il posa une main sur mon épaule. Un geste fraternel en apparence. Mais sa paume s'attarda. Chaude à travers le tissu de ma chemise. L'après-midi s'étira en une sieste improvisée sous un pin parasol. Nos corps étendus sur une couverture écossaise. Le bourdonnement des cigales formait une symphonie entêtante. Et je sentis son souffle contre mon cou quand il se tourna vers moi dans son demi-sommeil. Adrien. Merci de m'avoir ramené ici.
C'est comme si j'avais oublié comment respirer. Je fermais les yeux, luttant contre l'envie de me lever contre lui. De murmurer que ce lieu n'était qu'un prétexte pour le reconquérir. Au lieu de cela, nous nous levâmes pour une baignade. L'eau était fraîche. Un choc vivifiant qui nous fit rire comme des gosses. Thibaut plongea le premier, son corps fendant la surface en un arc parfait. Et je le suivis, nageant en apnée comme autrefois. Mes poumons brûlants de sel et de désir refoulés. Quand nous remontâmes, ruisselant, il m'éclaboussa. Et nos rires se mêlèrent au clapotis des vaguelettes. En remontant sur le ponton, essuyant l'eau de nos visages avec des serviettes rêches, Thibaut se fit soudain sérieux. Tu te souviens de cette nuit? Il y a 10 ans? Quand on a campé ici. Et que tu m'as dit que tu aimais les garçons? Je hochai la tête, le ventre noué. C'était l'été de nos 18 ans. Une confession balbutiée sous les étoiles, suivie d'un silence gêné qui avait creusé un fossé. J'ai été con. Adrien. J'ai fui. Parce que ça me faisait peur. Peur de ce que ça remuait en moi. Ces mots planaient, lourds comme le mistral qui se levait, agitant les roseaux en un murmure conspirateur. Peur de quoi? De l'attirance qu'il niait? Mon cœur s'emballa. Et je tendis la main vers la sienne, nos doigts s'effleurant comme par accident. Mais il se recula légèrement, le regard fuyant vers l'horizon. Allons faire un feu, proposa-t-il d'une voix rauque. Comme avant. Nous ramassâmes du bois mort, des branches sèches craquant sous nos pas, et allumâmes un brasier modeste avec des allumettes soufrées. Les flammes dansèrent, projetant des ombres orangées sur nos visages. Et nous grilla des saucisses de porc aux herbes sur des brochettes improvisées, arrosées de moutarde de Dijon. Le soir tombait, le lac se parant d'un voile indigo. Et Thibaut sortit sa guitare, une vieille folk ramenée de Bordeaux, grattant des accords mélancoliques de la javanaise de Gainsbourg. Sa voix, grave et veloutée, enveloppait la nuit. Et je sentis les larmes monter, c'était cela. La Provence? Ces instants suspendus où le cœur se livre sans mots. Mais sous la surface, une tempête couvait. Quand il posa l'instrument et se tourna vers moi, les yeux brillants de reflets du feu, je sus que le lendemain changerait tout. Ou nous briserait. La nuit au lac fut un cocon de murmures et d'insomnie. Nous avions dressé la tente, une vieille quechua délavée par les ans. Et nous étions glissés dans nos sacs de couchage côte à côte, l'air nocturne chargé de l'odeur de pin et de terre humide. Les étoiles perçaient le ciel provençal comme des diamants épars. Et le cri occasionnel d'une chouette ponctuait le silence. Thibaut s'endormit vite. Mais moi, je veillais, le corps tendu comme une corde de mandoline. Son souffle régulier me berçait et me torturait à la fois, à quelques centimètres. Son épaule effleurait la mienne à travers le tissu nylon. Combien de fois, adolescent, avais-je fantasmé sur ce rapprochement, imaginant ses lèvres sur les miennes. Salé par l'eau du lac, Paris m'avait endurci, m'avait appris à compartimenter ou les tendre au lit. Les amis à distance. Mais ici, dans ce berceau d'enfance, les barrières s'effritaient. Vers minuit, il remua, sa voix ensommeillée brisant l'obscurité. Adrien, tu dors pas. Je murmurai un nom. Et il se tourna vers moi, son visage à demi illuminé par la lueur mourante du feu dehors. J'arrive pas à dormir.
Trop de pensées. Nous parlâmes alors. À voix basse. Comme des conspirateurs. Il confia ses doutes sur sa carrière, les négociations tendues avec les importateurs japonais, qui exigeaient des vins bio sans comprendre les caprices du terroir bordelais, les soirées solitaires dans des brasseries enfumées, où il sirotait un armagnac en observant les couples hétéros s'embrasser sans effort. Et toi? Avec tes dessins? Tu vis vraiment de ça? Demanda-t-il. Je lui racontai mes nuits blanches devant l'ordinateur, à retoucher des visuels pour des galeries du quartier des Abbesses, inspiré par les cafés chantants de Montmartre. C'est fragile. Comme l'amour. Dis-je. Un coup de Mistral. Et tout s'envole. La conversation dérapa vers l'essentiel. Inexorablement. Élise. Elle savait. Tu sais. Pour mes doutes. Elle disait que j'étais pas comme les autres gars au point. Sa voix se cassa sur le dernier mot. Et je sentis une fissure dans son armure. Pas comme les autres, comment, osais-je. Le cœur en suspens. Il hésita. Le silence étiré comme une toile de soie. Pas. Hétéro à 100%. J'ai eu des pensées. Adrien. Sur des mecs. Sur toi. Peut-être. Les mots tombèrent comme une averse d'été. Chaude et inattendue. Mon souffle se bloqua. Et dans l'ombre, je vis ses yeux briller au peur. Désir. Il tendit la main. Effleura mon bras. Et cette fois, je ne reculai pas. Nos doigts s'entrelacèrent. Un contact électrique qui fit vibrer l'air confiné de la tente. J'ai peur. Avoua-t-il. Peur de ce que ça veut dire. Ma famille. Le village. Ils attendent de moi des petits-enfants. Une vie est normale au point. Je l'attirai doucement contre moi. Son corps raide d'abord, puis se détendant comme un arc relâché. La norme. C'est un piège provençal? Thibaut. Souviens-toi de Van Gogh. Ici à Saint-Rémy, il a peint sa vérité. Fou ou pas. Nous restâmes ainsi. Enlacés dans le noir. Son cœur battant contre le mien. Un rythme syncopé qui évoquait les danses folkloriques des fêtes de la Mirandole. Il murmura des excuses pour le passé. Pour les années de distance. Et je sentis les larmes couler sur ma tempe et les miennes. Ou les siennes? Le baiser vint naturellement. Timide d'abord. Ses lèvres explorant les miennes avec une hésitation touchante. Puis plus assurée. Goûtant au pastis résiduel et à la vulnérabilité partagée. C'était un baiser de retrouvailles. Profond et salé. Qui effaça 10 ans d'absence en un souffle. L'aube nous trouva épuisés mais apaisés. Sortant de la tente alors que le lac s'éveillait en teinte rosée. Nous prîmes un café noir sur le ponton. Adossés l'un à l'autre. Observant les premiers pêcheurs en barque glisser comme des fantômes. Thibaut semblait transformé, un sourire paisible creusait ses fossettes. Et il traçait distraitement des cercles sur ma cuisse. Un geste intime qui me faisait frissonner. C'était vrai. Hier soir? Dit-il en versant du sucre dans sa tasse. Pas une erreur d'ivresse. Nous décidâmes de prolonger le séjour. Appelant ma grand-mère pour l'avertir où elle rit au téléphone. D'un rire complice de matriarche. La matinée s'écoula en une balade autour du lac. Main dans la main parfois. Quand les sentiers se resserraient sous les chênes. Nous cueillîmes des mûres sauvages. Leur jus tachant nos doigts. Et les mangâmes en riant. Éclaboussant nos chemises de taches pourpres.
Mais sous cette idylle, des ombres planaient. En reprenant la voiture pour rentrer à Saint-Rémy, Thibaut reçut un appel, son père. Inquiet pour un lot de vin gâté par une gelée tardive. Je dois rentrer demain. Adrien. Les affaires. Sa voix se fit plate. Et je sentis le doute s'insinuer. Était-ce une excuse? Ou la réalité qui rattrapait notre bulle? Le déjeuner chez ma grand-mère fut tendu, une daube provençale mijotée au vin rouge. Servie avec des pommes de terre rades du Touvet. Mais les rires sonnaient faux. Elle nous observa. Ses yeux perçants de vieille sage. Et murmura plus tard. En lavant la vaisselle, l'amour. C'est comme le Mistral, il emporte tout. Mais laisse des racines plus fortes. Thibaut hocha la tête. Mais son regard fuyait le mien. L'après-midi. Nous visitâmes le site archéologique de Glanum. Ces ruines romaines à l'entrée de Saint-Rémy. Où des colonnes brisées et des arcs triomphaux témoignent d'amours oubliés. Marchant parmi les vestiges. Thibaut se confia plus, ses premiers émois. Un cousin d'été à 17 ans. Un baiser volé lors d'une fête à Aix-en-Provence. Vite enterré sous la honte. J'ai nié. Adrien. J'ai construit ma vie sur ce déni et Élise. Le boulot. Les potes footballeurs. Sa main serra la mienne derrière un mur de pierre. Et je sentis la profondeur de sa lutte, en France. Où le mariage gay et l'OAM et les préjugés provinciaux persistent comme des herbes folles. Admettre son bisexualité était un saut dans le vide. Nous rentrâmes au mas au coucher du soleil. Cuisinant ensemble une ratatouille aux aubergines grillées. Courgettes tendres. Poivrons confits à l'huile d'olive. Nos corps se frôlant dans la cuisine exiguë. Allumant des étincelles. Ce soir-là. Sous les étoiles du jardin. Thibaut me prit dans ses bras près de la fontaine au dauphin. Et nous fîmes l'amour pour la première fois lentement. Tendrement. Sur un lit de couverture sous l'olivier. Ses caresses étaient hésitantes. Exploratrices. Et je le guidais avec patience. Murmurant des mots en provençal appris de ma grand-mère, calma. Mon corps. C'était une union de corps et d'âme. Où le passé se dissolvait dans le présent. Où ses doutes se muèrent en acceptation fugace. Mais au milieu de la nuit. Il se réveilla en sursaut. Le front moite. Et si je ne peux pas? Si c'est juste une phase, murmura-t-il. Je le serrai contre moi. Mais une graine de conflit germait déjà. Les jours suivants à Saint-Rémy s'enchaînèrent comme un film en accéléré. Un montage de tendresse et de tension croissante. Thibaut avait repoussé son départ. Prétextant un rendez-vous virtuel avec ses fournisseurs. Mais je sentais le poids invisible de Bordeaux planer sur nous. Le matin. Nous errions dans les ruelles pavées du village. Achetant des calissons d'Aix chez un confiseur aux vitrines miroitantes. Ou flânant au marché de la place où les marchands criaient leurs louanges pour les melons charentais et les fromages de chèvre frais. Ses doigts s'entremêlaient aux miens discrètement. Derrière les étals. Et chaque effleurement était une victoire sur le secret. Pourtant. Dans ses yeux. Je lisais l'orage, des appels chuchotés à son ex. Élise. Qui le suppliait de réfléchir. Et des messages de ses frères. Ses jumeaux rugueux qui géraient le domaine familial à Chalon-sur-Saône. Le harcelant pour qu'il rentre au bercail. Un après-midi. Nous retournâmes au lac. Mais l'atmosphère avait changé. L'eau, autrefois sereine, semblait agitée par un courant sous-jacent, reflétant nos humeurs troubles. Nous nagions nus cette fois. Un acte de liberté qui nous fit rire nerveusement. Nos corps luisants sous le soleil d'octobre tardif. Thibaut m'attira contre lui dans l'eau peu profonde.
ses mains glissant sur mes hanches. Et nous nous embrassâmes avec urgence. Le goût du chlore mêlé à celui de la sueur. Je t'aime, Adrien. Souffla-t-il contre ma bouche. Ou du moins. Je crois que c'est ça. Ces mots, si simples, me submergèrent, amour. En français, porte une gravité romanesque. Un engagement qui évoque les passions de Stendhal ou les tourments de Proust. Mais quand nous regagnâmes la rive, son téléphone vibra un SMS d'Élise, Thibaut. On doit parler. Je sais pour lui. Mon estomac se noie. Comment? Un ami commun. Sans doute. Ces réseaux provençaux où les ragots voyagent plus vite que le TGV. Le soir, au mas, la confrontation éclata. Ma grand-mère était sortie pour une partie de pétanque au boulodrome, nous laissant seuls avec une bouteille de Côte-du-Rhône et un plateau de charcuterie au saucisson d'Ardèche. Jambon cru de pays. Thibaut posa son verre. Le visage crispé. Élise est au courant. Elle veut me voir demain à Avignon. Je sentis la trahison pointer. Non pas la sienne, mais celle du monde extérieur qui s'immisçait. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Demandai-je. La voix tremblante. Il se leva, arpentant la terrasse pavée de tomates ocre. Je ne sais pas. Adrien. C'est trop vite. Hier? C'était parfait. Mais aujourd'hui? Ma vie est à Bordeaux. Mes amis? Mon boulot. Si je choisis ça, c'est tout qui s'effondre. Ces mots me frappèrent comme un coup de vent du nord. Glacial et impitoyable. Choisir? Comme si l'amour était un menu au restaurant. Un plat provençal qu'on savoure ou qu'on laisse. La nuit fut un champ de mine. Nous fîmes l'amour à nouveau. Mais avec une frénésie désespérée. Ses baisers mordants. Mes ongles s'enfonçant dans son dos comme pour le marquer. Le retenir. Il murmura des promesses: on va y arriver. On partira à Paris ensemble. Loin de tout. Mais au petit matin. Je le trouvai au téléphone. Voix basse, Élise. Attends-moi. On discute. D'accord? Le doute devint certitude, il fléchait. Tiraillé entre deux mondes. Je sortis marcher seul dans les Alpilles. Escaladant un sentier rocailleux jusqu'à un belvédère où Vincent van Gogh avait peint ses étoiles tourbillonnantes. Le vent fouettait mon visage, portant l'odeur de lavande sèche. Et je pleurais des larmes chaudes qui salaient mes lèvres, évoquant les mers intérieures de la Méditerranée. Pourquoi lui? Pourquoi ce garçon hétéro qui avait ouvert une porte pour la refermer aussitôt? De retour au mas. Thibaut m'attendait. Les yeux rougis. Je pars cet après-midi, annonça-t-il d'une voix neutre. Pour Avignon. Voir Élise. Pas pour reprendre. Juste. Pour clore proprement. La trahison s'abattit, aiguisée comme un couteau de la Guiole. Clore? Et nous? C'était quoi? Alors? Une parenthèse provençale? Il s'approcha, tenta de me toucher. Mais je reculai. Adrien. S'il te plaît. C'est compliqué. J'ai besoin de temps. Temps, ce mot français si polysémique. Qui promet l'éternité ou l'oubli. Nous roulâmes en silence vers la gare d'Avignon. La radio diffusant du Édith Piaf au nom. Je ne regrette rien. Ironie cruelle. À l'arrivée.
Il m'embrassa une dernière fois sur le quai. Un baiser furtif sous les regards indifférents des voyageurs. Je t'appelle ce soir. Puis il monta dans le train pour Bordeaux, sa silhouette s'effaçant derrière les vitres sales. Seul dans la Peugeot. Je repris la route de Saint-Rémy, le cœur en lambeaux. Ma grand-mère m'accueillit avec une soupe au pistou, ce velouté de légumes et de basilic qui réconforte l'âme. Mais je ne pus avaler une bouchée. Les jours suivants furent un brouillard, je dessinais frénétiquement. Des esquisses sombres de lacs engloutis, de corps entrelacés brisés par des ombres. Thibaut appela. Une fois. 2 fois ou des messages laconiques, ça va? Élise et moi. C'est fini pour de bon. Mais sa voix portait l'hésitation. Et bientôt. Le silence s'installa. Plus éloquent que les mots. La trahison n'était pas seulement la sienne, c'était celle de l'attente. De ces espoirs que l'on nourrit en secret. Comme un vin qui fermente trop longtemps et tourne au vinaigre. Une semaine plus tard. Un colis arriva, une bouteille de son meilleur Bordeaux. Avec une note, pour le lac. Pardonne-moi. Je l'abuse seul. Sur la terrasse. Le liquide rubis coulant comme du sang. Et je compris, l'amour. En France, est un art de la perte autant que de la possession. Mais le conflit n'était pas fini, il mijotait, prêt à exploser. Le retour à Paris fut un exil volontaire. Un train nocturne où je fixais les lumières filantes par la fenêtre. Comme des comètes mourantes. Saint-Rémy s'effaçait derrière moi. Avec ses oliveraies et ses fantômes. Mais Thibaut y restait incrusté. Une écharpe dans l'âme. Mon appartement du Marais m'accueillit froidement, les toiles inachevées sur le chevalet. Les livres de Marguerite Duras empilés comme des remparts. L'odeur persistante de café brûlé des matins solitaires. Je repris le travail avec une frénésie masochiste. Enchaînant les commandes pour une expo sur l'identité queer au centre Pompidou ou des portraits de couples arc-en-ciel sous les ponts parisiens. Ironiquement. Les nuits. Je hantais les bars de Châtelet. Sirotant des kirs royaux trop sucrés. Flirtant avec des inconnus aux sourires éphémères. Mais aucun ne comblait le vide. Thibaut réapparut sur mon écran 2 semaines plus tard. Un appel vidéo à minuit. Son visage, mal rasé, emplissait l'écran, Adrien. Il faut qu'on parle. Vraiment. Sa voix tremblait. Et derrière lui, je devinais son appartement bordelais au poster de vignoble. Une bouteille entamée sur la table. Il avoua tout, la rencontre avec Élise à Avignon. Un café amer au bord du Rhône où elle avait pleuré. L'accusant de fuir sa vraie nature. Puis, le soir même. Une crise, il avait craqué. Couché avec elle par habitude. Par peur du vide. C'était vide. Adrien. Comme un mensonge. La trahison me frappa de plein fouet. Un uppercut qui me plia en 2 sur mon lit. Tu m'as embrassé au lac. Tu m'as fait l'amour. Et là. Tu retournes à elle? Par pitié, hurlai-je. Les larmes brouillant l'image. Il sanglota. Un son guttural. Provençal dans sa raunesse, je suis perdu. Ma famille me presse pour un vrai couple. Les potes se moquent des folles. Mais toi. Tu es ma vérité. Le conflit s'enflamma en une série d'appels rageurs. Entrecoupés de silences punitifs. J'allais même à Bordeaux un week-end. Impulsif. Descendant à la gare Saint-Jean sous une pluie battante. L'air saturé d'odeurs de vin et de terre mouillée. Il m'attendait sur le quai. Manteau imperméable dégoulinant.
Et nous marchâmes en silence le long de la Garonne. Ces berges bordées de saules pleureurs. Regarde-moi. Thibaut. Implorai-je sous un pont à nouveau. Qu'est-ce que tu veux vraiment? Il s'effondra contre le parapet. Confessant ses nuits blanches, des rêves où il me perdait. Où le village le lapidait pour son haut péché. C'est la Provence? Adrien. Cette terre conservatrice. Avec ses processions religieuses et ses dîners en famille où l'on parle mariage et héritage. Nous fîmes l'amour dans son appartement. Un corps à accent grave, corps violent. Presque punitif. Sur un lit au drap de lin rêche. Mais au matin. Il se rhabilla vite, évitant mon regard. Je ne peux pas te promettre. Pas encore. Le chaos Trao survint fin novembre. Lors d'une fête de famille à Chalon-sur-Saône. Une bourgade vigneronne où ses parents tenaient un domaine niché dans les coteaux. Il m'invita. Un test fou, viens. Montre-moi que c'est possible. J'acceptai. Le cœur serré. Prenant un covoiturage via Blablacar à travers la Bourgogne aux vendanges finies. Les vignes nues comme des squelettes. Chalon était un tableau de nostalgie, ruelle médiévale. Cathédrale gothique dominant la Saône. Et l'air rempli de l'odeur de mou fermenté. La maison familiale. Un château rénové aux murs de pierre blonde. Grouillé de cousins et de tantes en tabliers provençaux. Servant une blanquette de veau et des bugnes dorées. Thibaut me présenta comme mon meilleur ami d'enfance. Mais ses frères. Ces gaillards burinés par le soleil. Lancèrent des regards en coin. Et sa mère. Une femme aux cheveux poivre et sel. Me serra la main trop fort, ravi de vous revoir. Adrien. Thibaut parle souvent de vous. Ces derniers temps. La soirée dégénéra autour d'un feu de cheminée. Verre de crément pétillant à la main. Un oncle? Éméché. Posa la question fatidique, alors? Thibaut? Quand est-ce que tu nous ramènes une belle provençale? Élise était parfaite. Le silence tomba. Lourd comme un rideau de Seine. Thibaut pâlit. Son verre tremblant. Élise et moi. C'est fini. Et je sors avec quelqu'un. Les yeux se tournèrent vers moi. Et dans ce moment suspendu. Il lâcha, c'est Adrien. Un hoquet collectif. Puis le chaos, cri de quoi. Regard horrifié. Sa mère se signant discrètement. Son père. Un homme taiseux aux mains calleuses. Se leva, fils. Tu te moques de nous? C'est une phase. Ça passe avec le temps. Thibaut explosa. La voix brisée, non. C'est moi. Papa. Moi. Qui aime Adrien depuis des années? Je restais figé. Le cœur cognant. Tandis que la famille se fracturait, un frère qui tempêtait. Tante qui pleurait. Un cousin qui balaya une chaise d'un geste rageur. Nous fûmes chassés sous la pluie. Courant vers la voiture. Thibaut au volant. Les phares trouant la nuit bourguignonne. Je les ai perdus. Murmura-t-il. Les jointures blanchies. Tout pour toi. La trahison inversée me submergea, il avait choisi. Mais à quel prix? Nous roulâmes jusqu'à un hôtel kitsch sur la route de Paris. Une chambre aux murs tapissés de velours rouge. Où nous nous effondrâmes en une étreinte fiévreuse. C'est fini? Le déni? Dit-il en me serrant. Mais ça fait mal. Le lendemain. Les messages affluèrent, sa mère implorante. Son père silencieux. Le conflit culminait. Un pic dramatique où l'amour se payait en sang familial. L'hiver s'installa sur la France comme un manteau gris.
Paris enveloppé de brume et de guirlandes de Noël le long des Champs-Élysées. Thibaut et moi naviguâmes les semaines suivantes sur un fil tendu. Entre appels transis et week-ends volés. Il quitta partiellement Bordeaux, louant un studio exigu près de Bastille, prétextant un projet artistique pour ses vins ou des étiquettes dessinées par moi. Des motifs queer inspirés des vignes entrelacées. Sa famille se fissura, sa mère, en secret, m'envoya un panier de truffes du Périgord avec une note, pour le courage. Son père, stoïque, l'invita à Noël sans moi. Un compromis bourguignon. Mais Thibaut changea, ses doutes se muèrent en détermination. Ses caresses en promesses solides. Nous passions les soirées à cuisiner ou une brandade de morue normande pour équilibrer le sud. Ou des crêpes Suzette flambées au Grand Marnier. Riant des maladresses. Nos corps se retrouvant dans la chaleur de la cuisine. Pourtant, le chaos Trao avait laissé des cicatrices. Une nuit de janvier. Lors d'une dispute au bord de la Seine gelée. Thibaut craqua, et si je te blesse encore? Si l'hétéro en moi ressurgit? Je le giflai, un geste impulsif. Regretté aussitôt. Et nous pleurâmes sous les arches du Pont-Neuf. Les statues de saints nous observant comme des juges muets. L'amour n'est pas une ligne droite, dis-je, essuyant son sang de lèvres. C'est un mistral, imprévisible, mais vivifiant. Il hocha la tête. Et ce soir-là, nous parlâmes jusqu'à l'aube. De nos peurs la mienne. D'être le second choix, la sienne. De trahir son héritage. Nous décidâmes une thérapie commune. Chez un psy du quartier latin versé dans les identités fluides. Où les mots coulaient comme du vin nouveau. Le printemps revint. Libérateur. Avec ses cerisiers en fleurs le long du canal Saint-Martin. Nous retournâmes au lac de Vassieux. Un pèlerinage de rédemption. L'eau scintillait sous un soleil timide. Et Thibaut, torse nu sur le ponton, me tendit une bague simple, un anneau d'argent gravé d'un olivier. Pas un mariage. Pas encore. Mais un engagement. À nous. Je l'acceptai. Les larmes aux yeux. Et nous plongeâmes ensemble. Nus et libres. L'eau lavant les dernières ombres. La Provence nous pardonnait. Avec ses champs de coquelicots et ses marchés odorants de basilic frais. Thibaut réconcilia sa famille par étapes, un dîner tendu à Châlons. Où son père, éméché au cognac, marmonna un fier de toi. Fiston, une promenade avec sa mère dans les vignes. Où elle confia ses propres regrets d'une jeunesse corsetée. L'été nous trouva à Saint-Rémy. Aidant ma grand-mère aux vendanges raisins cueillis à la main. Paniers emplis de jus sucré. Rire sous le soleil cuisant. Thibaut apprit à peindre avec moi. Barbouillant des toiles de bleu lacustre. Et je goûtais à ses vins. Des cuvées audacieuses nommées Vassieux libre. Notre amour s'approfondit. Humaniste dans sa laideur et sa beauté, des disputes sur les tâches ménagères. Des nuits où il doutait encore. Mais toujours. Une tendresse qui rachetait tout. La France, avec sa laïcité bienveillante et ses prides multicolores, nous offrit un écrin non parfait, mais suffisant pour grandir. Un soir doux, au lac, sous un ciel étoilé comme une voûte gothique. Thibaut se tourna vers moi, ce que j'ai fait ce jour-là. T'embrasser. Ça m'a sauvé. Je souris. Le cœur plein. L'amour, en fin de compte, enseigne la Trinité, la compassion pour soi, la liberté d'être, et l'identité forgée dans le feu des choix. Nous n'étions pas des héros de roman. Juste deux hommes provençaux.
Liés par un lac et une vie changée.